Meron pang talot. Ilang mabibili dito yan? Imported pala yung sapatos mo, direct from Umingan ah. Lakad ka para mag... Sapatos. Direct from Umingan pala yung sapatos mo ah. Para maglakad. Ayan na. Imported? Papasapal-sapal. O, sinumpong na. Sinumpong na, sinumpong na. Sobrang hintay. Sinumpong na. Ayaw. Oh, bigyan ka. Sinumpong na. Walang sapatos. Ayan na, bola. Ayaw. Sinumpong na, sinumpong na. Ano? Shoot! Sinumpong na, sinumpong na. Ala. O, nasa likod. Paano mo makukuha? Pakuha mo kidali. Sinumpong na. Bin, ano ito? Binwa? Vincent. Anong binte? Wala ko, one hand ha? Good boy. Wala na. Pwede mo.